The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Chiapa ninga zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. NUG nih sac ralkap tank pahnih a hrawktu Chin ralkap phu cu Ciatsing thongli laksawng a pek hna. Tedim peng Sezang khua siangcachim siamah pathum cu hriamtlai phu nih an tlaih hna. Ramṭhen hmunthum ah vanral i vennak ding bomb khur thongkhat leng kan cawh cang tiah NUG nih an thanh. Thawngchimnak kan thawk cang lai mah ruat fam bawl ka si. Nizan July nili ah tuahmi a voi 20 le voi hnihnak NUG cozah meeting ah sac tank pahnih a hrawktu Chin ralkap phu cu NUG nih Ciatsing thongli lawmhpinak laksawng a pek. A luancia April ni 33 lio ah Chin ralkap ṭangṭi phu hna nih Hakha peng Chuncung khua pawngah sac ralkap tank pahnih tel in an mawṭaw vialte an rak hrawh dih thawng an rak kan rak theih tikah kan khuaruah a har ngaingai i lawmh zong kan i lawm. Dothlennak ah kan tha a tlung chinchin tiah NUG Prime Minister Ma Win Khaing Tan nih a chim. Hi bantuk teinak nganpi a kan hmuhpiak khotu Chin ralkap ṭangṭi phu hna telin sac nih nawlngeihnak an lak thawk in thinlung thazaang le nunnak tiang pek in sac ralkap a dotu Chin miphun dihlak upatnak kan in pek hna tiah NUG Prime Minister Minister NUG Prime Minister Ma Win Khaing Tan nih a chim. Chin ralkap phu hna nih sac ralkap tank pahnih an hrawhmi cu fehternak he an chuahpi i chekhlattu hna nih fehternak an tuah. Cu hnuah phaisa Ciasing Thongli cu CNF, CNA, CDS ṭuanvo ngeitu hna sinah kan pek hna tiah NUG nih an thanh. Chin ramkulh Tidim peng Tidim Kalay lampi cungah ummi Sehzang khua biakinn ah cachimtu sayama pathum cu nizan July nili chun hnuah aho si theih lomi hriamtlai phu nih an kalpi hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Khuachung ah sianginn on a si ti lo caah khuanu khuapa le khuami hnatlaknak in sayama pathum nih biakinn ah siangngakchia hna cu ca an chimh tawn hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Tlaih a tongmi sayamah hna cu siangngakchia hmai i ca an chimh cuahmah lioah tlaih an si i hi thil a can lio ah hin khuami nih an hmuh hna caah khuachung bochanmi khuanu khuapa nih kal hnu in tlaih a tongmi cachimtu hna cu thlah ding in an va nawl hna nain an duh lo. Sayamah te he zong tonnak nawl an pe hna lo tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Tlaih a tongmi sayamah pathum chungah pakhat cu nungak a si. A dang pahnih cu nuhmei an si tiah Chin World nih a ṭial. Chin ramkulh Kanpalet peng zatlang uktu phu in CDM le non-CDM hna hlathlaitu phu nih Education Department in rianṭuantu cheukhat cu sac ralkap he hmunkhat ah rian an ṭuanṭi tiin hmuh an si caah non-CDM 322 cu an min le an rian he minchiatnak cazin ah an langhter. Non-CDM cazin chungah pengkulh Education Officer le Deputy Education Officer zong an lang. Cazin i khumhmi hna chungah CDM a tuahmi nan i tel sual ahcun a fekmi tette he CDM, non-CDM hlathlaitu committee sinah hlat theihternak tuah khawh a si tiah an langhter. Kanpalet peng zatlang uktu phu nih cun sac ralkap hna he hmunkhat ah ṭangṭi in rian a ṭuanmi Kanpalet peng zungkip in non-CDM hna cu minchiatnak cazin ah tarlangh nan si lai tiah cathanh an chuah. Kanpalet peng chung ummi non-CDM hna nih siangngakchia cachimh, tuition pek le private sianginn on tibantuk nan tuah lai lo. Cu nawl a zul lomi non-CDM hna cu fakpi in dantat nan si lai tiah Kanpalet pengkulh zatlang uktu phu nih an thanh. Chin ramkulh Tonzang peng ah sac ralkap kuttang rianṭuantu pengkulh uktu le fimcawnnak zung lutlai hna cu tlaih ding in CDF Tonzang nih nihin July ni 5 ah cathanh an chuah. Tlaih ding in nawl chuahmi pahnih hna cu NUG President Dua Le Sila nih sianginn honnak tuah lo ding le zungkai lo ding tiang nawl zulh ding a chuahmi an zulh lo pinah CDF Tonzang nih dohnak bia fak an chim caah atu bantukin CDF Tonzang nih tlaih ding in nawl a chuahnak hi a si tiah an thanhmi ah an langhter. CDF Tonzang nih a uknak hmunhma Tonzang peng ah sac ralkap kuttang um sianginn le zung hna cu on lo dingin voi tampi khamnak ca rak chuah a si cang. Atutan CDF Tonzang nih tlaih dingin nawl a chuahmi hna hi Chinmi an si pinah Tonzang peng ṭhanchonak caah. ṭuanvo lak in rian a ṭuanmi an si caah fawi tein hmalaknak kan tuah lo. Caan zeimawzat hrial an si nain dohthlennak tuah lio a si caah hi kan dohthlennak ah mithmai a bittertu an si pinah CDF Tonzang cungah zuamcawhnak bia an chim ruangah atu bantukin CDF Tonzang nih tlaih dingin ca kan chuah tiah an thanhmi ah an langhter. Facebook page ah rian fakthanhnak an tuahmi pehtlaihnak a tuahtu hna cu sac ralkap sinah hramhram in an luhter hna tiah hlen a tongmi cheukhat nih Khat media ah an chim. Facebook rian kawhnak Rian kawlnak page ah Yangon Mandalay tel in khuapi hmun tampi ah rian lawng fakthanhnak an tuah i cu fakthanhnak cu pehtlaihnak an va tuah tikah sac ralkap nih rian auhnak an tuahmi a rak si i rian haltu cheukhat cu hramhram in sac ralkap ah an luhter hna tiah an chim. Mayanggung peng zongah kum 18 a tling rih lomi ngakchia pakhat cu Eicaw min thlakhat chiat 20,020 kan in pek lai tiah Facebook rian fakthanhnak an tuahmi a sok hnuah a tlau. A chungkhar nih palek zung ah thawngthanhnak an tuah hnuah sac ralkap sin a phan tiah an theih. A chungkhar nih kumtling rih lomi a si tiin chuah an hal nain sac nih chiat sing 30 in an tlanhter hna. Cu pinah a chuah kum le sianginn kainak certificate nan kan hmuhsak hnu lawngah kan chuah lai an ti hna tiah Khatit Media nih a ṭial. Facebook page i fakthanhnak a ṭial ning ahcun delivery rian le rian dangdang a lawng tein an ṭial i thlakhat ah chiat 20,000 in 30,000 thlahlawh a si lai tiah an ti nain an thanhmi rian bantuk si loin ralkap tu ah an luhter hna. Rambuai hnu in sac ralkap thazaang tam tuk a zor tikah ralkap thar lak dingin lam phunphun an hman i hmun cheukhat ahcun ralphaw an tlaihmi tualchung mi cheukhat cu hramhram in ralkap ah an luhter hna tiah Khatit Media nih a ṭial. Sac ralkap mi nawlngeihnak an lak hnu in thongthlak a tongmi hna chungah siangngakchia 38 an i tel tiah ramkhel lei thongtla zohkhenhtu AAPP nih July nili ah cathanh an chuah. Thonghnih 21 February thla in thonghnih 23 July nili tiang tlaihkhih a tongmi hna chungah thongthlak dingmi hna chungin siangngakchia nu 31 le pa 107 an i tel tiah an langhter. Cu chungah Yangon ramṭhen cu a tam bik an si. Siangngakchia 65 thongthlak an tong. Sac ralkap buk duhlonak langhter ruang le cawlcanghnak dangdang tuah ruangah tlaihkhih a tongmi siangngakchia hna cu kum saupi thongthlak dingin biakhiahnak an tuahpiak hna. June ni 30 lio zongah Yangon University of Economics in Students Union hruaitu Ku Thep Pan Su cu section 50 J in kum hra thongthlak ding tiah biakhiahnak an rak tuahpiak. Dagon University in siangngakchia Mah Wah Yi Aung zong June ni 27 lio ah section 55 A in kum li thongthlak, section 505 A in kum thum, a dihlak ah kum sarih thongthlak dingin dantatnak an rak pek. AAPP nih cazin a lak ning ah sac ralkap nih uknak a lak thawk in thonghnih 23 July nili tiang ah ram pumpi huap in tlaihkhih a tongmi dihlak hi minung 20,000 3,674 an si. Cu chungah dantatnak pek cangmi hi minung 6,645 an si tiah an langhter. Sac nih Myanmar ram hmun tampi ah vanlawng in kahdohnak a tuah lengmang caah Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen le Taningtari ramṭhen ah tualchung mipi hna umnak sianginn pawng hrawng ah vanral i vennak ding caah bomb khur thongkhat hrawng an i cawh cang. Siangngakchia hna cacawnnak hmunhma le sianginn umnak hmun ah vanral le hriamngan ral in i runvennak dingah khur 835 kan cawh cang tiah NUG Ministry of Humanitarian Affairs and Disaster Management MOHADM nih an thanh. Atu ahcun sac ralkap nih vawlei lei nakin vanlei kahdohnak hi an hman deuh cang. Vanlawng in bomb a thlak i kahdohnak a tuah hnuah tanglei in ralkap nih rallam an rak sial ve. Cucaah a si khawh chungin kanmah lei kan himnak ding caah timhcianak kan ngeih ve a herh tiah Sagaing ramṭhen chung um mipi ralkap pakhat nih a chim. A luancia June thla chungah khan Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen le Taningtari ramṭhen chungah bomb khur 339 cawhpiak an si i bomb khur cawh ciami dihlak hi 1175 a si tiah NUG nih a thanh. Sac nih tualchung mi hna umnak zong hrial loin vanlawng in kahdohnak a tuah caah mipi nih vanral i vennak tuah a herh. Cucaah ralhrialmi hna caah caan karlak i dornak bomb khur cu bawmchantu hna thazaang he sianginn lawng si loin ralhrial umnak sakhan hna zongah kan cawh khawh cang tiah an langhter. Taningtari ramṭhen bukpin ah ralveng in aa chokmi sac ralkap hna cu kan kah hna i ralkap panga an thih pinah meithal pathum kan chuh hna tiah bukpin PDF in chimnak nawlngeitu nih a chim. July ni thum zanlei suimilam pali le cheu ah sac ralkap nih an zulhmi motor pathum cu a thli in kan kah hna i suimilam pakhat tluk kahdohnak a chuak i sac ralkap a thimi panga lengah meithal zong kan chuh hna tiah ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralkap aa chokmi hi bukpin hrambunh Khamaya 560, Khamaya 159 le Khalaya Battalion 224 in an si. Khamaya 159 in ralkap pathum, Khamaya 160 in ralkap pakhat le Khalaya 224 in ralkap pakhat an nunnak a liam. PDF lei hliamhma tuar um loin hnu an tolh ṭhan tiah theih a si. Magway ramṭhen Seihphiu peng ah rallam a sialtu sac ralkap hna cu PDF nih an kah hna i sac lei in ralkap pakua an thi tiah Pakhuku pengkomh PDF in ṭuanvo ngeitu nih a chim. July nihnih zinglei suimilam pakua hrawng ah Seihphiu peng Yacaw khua nichuahlei Innpin tiva hleidonh pawngah ke in rallam a sialmi sac ralkap 15 cu PDF nih Padeta bomb an puah hnawh hna i bomb puahnak hmun ah sac ralkap pasarih an thi colh i a dang pariat hliamfak an tuar. Bomb a puah hnu ah tlanglei in a ṭummi sac ralkap panga cu PDF hmanhmi bomb an i lamh sual ruangah pahnih an thi chap. PDF lei cu hliamhma tuar um loin hnu an kir kho tiah theih a si. July ni thum ah Thailand thlanglei Chompu pengkomh ah phungning loin a lutmi Myanmar mi nih an zulhmi motor pakhat cu chegate ah dir duh loin rang tukin a lanh ruangah motor dang pakhat cu a suk i a sukmi motor cu a hmailei a kaang dih tiah Thailand media nih a langhter. Cu hnuah motor khaltu le a chung cuangmi Myanmar mi 12 cu palek nih an tlaih hna tiah palek nih motor khaltu cu An tlaih hna i palek nih motor khaltu cu chekhlatnak an tuah hnuah Myanmar mi kunaing kum 24 a si ti an hngalh i Thailand ram Chomphu phanhnak dingah baht thonghra an ka pek tiah motor khaltu pa nih cun a chim. Motor chung cuangmi Myanmar mi pa pakua, nu pathum le motor khaltu hna cu palek nih an tlaih hna i Myanmar in Thailand ah phungning loin a lutmi hna chungin tlaih a tongmi hi June thla chungah 150 an si i motor cangh ruangah nunnak liammi hi panga an si. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter ṭhan rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.